Ayike ibail hearing kaKatiso yengoku hayi bafikile ke court ba exchange akwenziwa ama arguments wakhona nani ezikwenziwa ama arguments man witness eya pick up into ba utsho mos uthi unayo experience yama court cases, he has attended court cases before, uthe isaqala wafeel ba apha lo umuntu ungakwela cala likaKatiso Clara ukuthi bese beyifumene information yongathi uKatiso ibail uzame indlela lokuyithenga bokukhona amahimi ngoba sokuphume boma 2.5 million imali ephuma for ibail, not necessarily imali ibail amount kaKatiso, imali ephuma for ukuthini, for ukutashinga abantu abazakwenza ukuthi uKatiso afumane ibail. Hayi as a result uyazama unational prosecutor ukuthetha but witness A ezehleli phansi uyayibona ba akasavakali iprosecutor, lo magistrate lona akasamva. As a result umagistrate uappear njengomuntu obekade encedisa even igqwetha lika Katiso. As bakusenziwa kama arguments besubmita omnye ethetha into bakufuna ibail kuzama ukwenziwa nama konje ibizwa ntoni kucalulwa imigaqo nezi rules zoba uKatiso xa ke ifumana le bail akumelekanga enzo 1 no 2 no 3, even se igqwetha selisithi okay akazuphuma outside the province, iGauteng province, kuba ngumagistrate ozathi kungani engazuphuma because akumelekanga ukuthi ibail ube ukuthi iyampanisha. Nanike nayibona phi because ibail iza nayo imigaqo yayo ukuthi okay with this bail akumelekanga bawenze 1 no 2 no 3, which is why sometimes xa kuthiwa umuntu othizeni uphinde waboshwa because uye wephula umthetho webail yakhe. So ezinye izinto xa ke zivezwa ligqwetha into bayi uKatiso sekeyilethile imizekelo into efana nepassport ivele into ethi for ntoni sini isidingo sale ukuthi kaloku aba they are even trying to oppose ukuthi uKatiso afumane ibail ngoba uyi-flight risk. Kuthiwe hayi but still vele magistrate ajuwe athi but still andithe uninikezile ipassport njani because lo muntu lona kaloku ngulo wayeke waya e-UK ngenye ipassport so unayo i-connection. So bazame nje ukuyi-ajuwa ngendlela abangathi but nje already they could tell ukuthi lama himimbe wavile ngathi uKatiso sekekhiphe okanye kukhona into no 2.5 meter on the table okanye ebhatelwe for bafumana ibail. Bayabona vele ukuthi apha we are fighting a losing battle. As a result uchu witness into ba we even went outside sayofonela o general bethu commanders zethu zoba hayi asizulenza ixesha, we can't stand this BSHIT befonela icommand bayikho lento esihlele lapha because siyayibona bavele bayasitrublisha abantu aba yenziwe ke lonto yabo se already sebechila into ba at least they are willing to pay about 50 to 100,000 kwibail kaKatiso. Senje kuveza nento even igqwetha liveza into ba unto unomntana ne uKatiso unomntana eKZN. So xa igqwetha lisitsho sithi azuphuma ithi azuphuma njani uKatiso enomntana eKZN kusho magistrate athomye hayi akuzoba sesidinga umntana uzaze eGauteng athi magistrate but still une girlfriend 20 years. Hayibo first bayebaluleka nasecourt kuthiwe hayi asikwazi sigcine uba ungaphumeli ngaphandle because kumele uhambe uyobonana no first. Hayi bafethu kuthiwa magistrate wadlala nomrabaraba njalo but into engiyithandile apha kukhona into okuthiwa zi-transcript ne yinto engathi xa bethetha like njoba bepha kumadlanga commission njoba bethetha ingathi lento abayithethayo izaphindwa itypewe or yazityper or whatever but ikhona nje proof enjalo banayo yonke lento uba omnye bekesithi omnye sithi like imanye ukunyezi nje lento lena it's fine. Baya ke eventually as a result uKatiso wabe wayifumana kwibail yakhona 100,000 waphuma uKatiso kulo bail leyo. Mamelani ke ngoku uyabotshwa futhi uKatiso ubotshelwe linye icala sokusese lapha kuJuly ke ngoku uyaboshwa uKatiso ubotshelwe linye icala elobo DJ Sambata lithi bekebotshelwe elinkwe kwicala lika Swart Aman Swart sekebotshelwa elabo Sambati icrime enziwe last year ngoNovember. Aboshwa uKatiso ba-applyela ibail xa be-applyela ibail leyo magistrate cathulena akekho captured angasibhayi bathi bezama ukusebenzisa the similar arguments uba bezama ukumkhipha uKatiso athi nope Katiso akayindawo ayi decline ibail kaKatiso ale hayi ke because kaloku bathi money talks nomlomo imali
kulapho besuke khona uKatiso wabheka e-High Court apho wa-applyela khona ibail wayifumana ibail ye-400,000. Xa bezama ukuyi-ajuwa indaba yakhona nakhona mamelani kuthiwa kungani uKatiso engazofumana ibail ukuthi ke phofu uTawu wayeyifumene yena ibail. Hayibo ngicela imamele. Kukuthi uTawu wayeyifumene ibail phofu ke uTawu ngulo yena kula case yabo case ye-Amanswart okwathi kwakusenziwa ibail yabo kwavezwa into ba uphene ngento ezi3 uthe uza escape. Ukuphuma yini uza escape uba ka escapeanga uzayithenge ibail uzaba na indlela lokuthenga ibail uba kayithenganga ibail awuzobacicha uzocisha investigators. So similar trend, they saw it coming, but as a result ngoku uKatiso wabe uphuma kwi-bail ye-400,000. Phofu ke kanye idibaniseni nani kwi-maths zenu 2.5 meter plus 500,000 kaloku yi-3 meter lesithetha ngayo. Okay, yet kunabazali abakhalayo ngabantwana babo ayikazizidakamizwa, abanye babulewe, abanye banabayeni because of such things. However, witness A no witness B were determined ukuthi they are not gonna let it go. So my last one ilapho kenza nichazela khona a message of gratitude apho uwitness A wabonga khona uGeneral Mkhwanazi uba esithi into ba had it not been for uGeneral Mkhwanazi abazi bangekwenze ngentoni.